Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 August 2020, añí Nur Hawala. Onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aziya din ibá añárálla bicí zoruri din. Duniyabi hóbor, maincé ziyán hoór, yíanoré eriyóre zin zetodóilla bonibóu, zetodóilla ói aiccé 25 August 2017 mazé, añárar din íinoré yad goríbolla bóliyoré añárar murubbi ókkolé añárattú nuksan óiye dé din ibá enhoi yad gorí raikké. Añáráre din ibár mazé bicí cúru goijjé dé. Hétolla ze zetorán zattú ziyán asé, holomor matá, galor matá, zattú zettorán asé, ettorán cis yián loiyóre aziya din yián 25 August ziyán asé, yiánoré nuksanir din buli hoiyóre onorá ze ze durot asó, yiánoré banai rakó. Honó koume añáráre din ibáre banaitó nodibóu. 25 August 2017. Tóile añáráre honó koume banaitó nodibóu dé kiyólla? Zin tabbe ókkol asé, ezzon loi ezzon nuksan goríya híin, manúic híin bicí issá. Tóile éçe bútore honó añárár koumot mazé nái dé héen no, asé dé éçe endilla asé dé bicí asé. 21 taríkor lota kissú maincé hórkot gorédde asé, 20 taríkor lota hórkot gorédde asé, uggúa hórkot goríbolla buli óre 10-20 din agottú lota ibá mouzu bana foredde asé. Lekin híbaré banaibólla ítara bout deril lota kucíc gorédde héen óibo, kucíc goríleyó, lekin añárattú zettorán fari, gorot fari. Ehón endilla ekkán thaim, zoma óibar thaim no. Zoma óibar thaim no, honó decór sorkaroré nuksan nogorí, sorkaror hotá nomani gorá foribóu dé héndilla cis no. Ze zettorán fare ettorán, bout kiyottí bout dhoilla Facebook asé. Jenosaidor din buli hoiyóre uggúa furan vidiyo óile éçe bútore tulí do Facebookor mazé. Kiyá Facebook loiyóre bicí taalukat goré cis ibáre. Aziya ekkán post óile share gorón. Aziya din ibá endilla dé ekkán honíkiyottú ekkán leká kobul gorí loi nizor Facebook, nizor jowalor mazé loi, híyanttú ekkán tuáñr jowalot mazé tuñí nize baze share goró. Foriyattú ekkán kopi goríba dé yíanottú baró, tuáñr éçe ekkán tuñí nize baze share goillé híyan aró mozbut bicí. Aziya din añárálla buliyóre jenosaidor din. Añáráre aziya din ibá bicí burai goijjé dé din buliyóre mana za. Hétolla buliyóre yá tuñí lekí nozano, yá lekí zano. Aziya dinor mazé tuáñr mobailot, tuáñr mobailottí saiyó abbar ar decór gín share goríba. Ar decót hoçé maramari óiye no dé híin share goríba. Héndilla kessú no, ar decót mazé zin añáráre nuksan goijjé dé éilla vidiyo ókkol asé. Híinti zintú faro, ziyántú faro, híyantú tuai feñçai loi, zura zara diyóre zeéngorí faro, nuksan aró bicí óibo honottót, otókkonót bicí nuksan óibo, zetókkonór mazé tuñí misá vidiyo lamai do. Misá vidiyoré lamai do. Étalla aij misá nofan vidiyo, háñsa háñsa vidiyo loiyóre. Dorhar boille híin Facebookot tók, ocubida nái. Tuáñr vidiyor mazé aziya noiya gorí lamibóu dé ibá noiya hotá. Aziyar tarík loiyóre zibá lamibóu híba aziyar hotá. Tuáñr Facebookor mazé ar tuáñr YouTubeor mazé ze honó uggúa maincór aziyar taríkot lamibóu dé ibá aziyar hísab. Vidiyo furan diri leká dé aziyar, tuilló dé aijja. Tóile hé hísabor uore añárattú banaiyé dé yían duniyawalaye sabut faibóu. Aksar ikká cisín bekkún duniyawala, duniyair mazé hodún doóñr doóñr maincé, ziíne niki ham ekkán gorí fare, nogoré. Lekin yían íbaye sailé gorí fare. Íbare hoór hotálla maincé entezar goré. Jenosaid óiye né no, en hoiyóre entezar goré dé ekkán zaga asé añárálla. Toi cisínoré héndilla zagar mazé zaiyóre tulé. Leká uzon hoddúr óiye, vidiyo hóraf hoddúr óiye, nuksan hoddúr goijjé, híinoré tulé. Te étalla añára zodi homse hom aziya 25 August yíanoré Black Day hísafe, hala din hísafe, jenosaidor din hísafe, aziya zodi añára zodi yíanoré tulí rakí dóile, duniyair maincór muúntu añára abbar yadgarit tákiyum. Aró de chance accíl de ottór mazé Mastor Mohibullah sáb Bangladecór mazé, jazakumullah khair. Beci dhoóñr gorí óre ham goijjé. Bangladecór sorkare uddá buzí nofaré, édun manúic ken dola goijjé en hoi. Lekin tará ezazot diyé dé, faijjé dé. Yárbaade ino taráttu bicí manúic ói zargói dé hétolla tonkit gorá foijjé. Hé, toóu añára din ibáre bekkúne ki, din ibáre beggúne ekmot, bekkúne hotá uggúa din ibár mazé. Ibár mazé uddá zará néki opozit gorér, uldha gorér, keén hoóiyoré uldha gorér, iín hone gorá baiyé, hone goijjé, ítar bútore aijjó cis íba nuaiyé, honnúa, zibá néki ettefakor cis asé íba nuaiyé. Ibár mazé aziya gom hoibólla, hóraf hoibólla, thaim íba ibá noó. Tuñí gom hoilé hoógoi, tuñí hóraf hoilé hoógoi, lekin din ibá añárálla hala din hísafe táka foribó de yían mukammol fakka. Étolla aziya din ibá bicí zoruri, añáráttu buzón sa, duniyaidariré ar Allaré. Keén, 25 Agost hoódde híbar mazé añárar dase korib 18 tarikká, 20 tarikká lota manúic Rengunottú dase feline feline aá dóijje. Einla bicí zoro boiyar mazé aikka fota aiyóre aikka fottí neeli nofaré eddin fán. Militeri oparecon ódde beca bicí zor diyé, aikka fori airportor mazé lami nofaré fán óil. Militeri 400 di feçáiye, abbar 600 di feçár, abbar 2500 di feçár, militeri beggúne. Toi en hoói hoóire pelin di feçáiye, saman lamai nofaré mane, héndila goijjíl de. Héndila óil. Toi yárbaade asté asté híntu háñçar laine mari mari, mari mari, mari mari, mari mari, guñça Arkanoré céc goríyoré giyói de. Moge ainné musolmanolla, musolmanoré nuksan goríbolla bóli. Moge ainné musolmanoré nuksan goríbo, nuksan goijjé yó. Zibá ainné Daktor Remong ar zibá eggúa yatra kafor oiccé sín, Dok Kainsowe buli hoór, Rasidongor MP. Eggúa ANP partir Daktor Remong, januaror daktor, zibá nationality Bangladecór, zibá Rasidongor MP, Dok Kainsowe buli hoór. Ar ANP party ola zedún asé manúic beggín, beggíne miliyóre, ar Arkanor mazé zedún Mog bagi ókkol asé, itará bicí issá zur donor zoriya. Mog ókkol asé de, Mog MP ókkol zará asé, itará bicí issá zur donor zoriya añáráre dase beca bicí nuksan goijjé de hoóñtte, itará Naypyidaw mazé zai, especial buzáiye. Héçe buzáiyore militeri lamai nofaríyore, itará militeri headquarterot especial zaiyore, dol óiyore militeri operation goijjé de. Militeri operation goijjé de hondila, itará nize baze zimma óiyore militeri head officeot zai, especial dol óiyore, Min Aung Hlaing loiyore, Min Aung Hlainge Daktor Remongare edde, Dok Kainsowe hoódde zibá eggúa giya asé, Rasidongor MP, ibáre dase militeri inore, itarár hotár uore, ANP partir hotár uore, aró dase Arkanor oinno oinno partor dase MP ókkol zará asé, tarár hotár uore uite militerire operation goijjé, militeri duñraiyé. Za Arkanor mazé zaiyore, Arkanor mazé manúic nodekí fán en hoiyóre di feçáiye de, Allaye añáráre basaiyé, añár koumoré bout basaiyé. Arkanor mazé ki nodekí fán? Musolman hoóde íba nodekí fán. Héndila di feçáiye de. Amor héndila. Bout bái ende fúinne de óibo. Hé zaga yíanor uore, toi ítarar hotár uore, hítara nize baze aníyore añáráre nuksan goráiye de. Hone? Doktor Emong aró héndila ziín niki asé, ítara nize baze aní añáráre nuksan goráiye de. Tóile cis íbar uore, tará nuksan goríjje de híbar uore añáráttu kucíc gorá foribó de, añára ki goríyore rakí fari. Añára ki goríyore rakí fari, añára ki goríyore añárar gínoré añára sóoli fari. Añáráttu de nuksan ógiyoi, komse kom añáráttu din íbaré óile añára kayem goríyore mumikká rakí. Kobi no kobi añárar hazot aibó. Aijja noóile añárar nosol, generation aiyédde hítaralla bóliyore añáratte hazot aibó. Din íbaré añára zodi sóoli rakí faridde óile. Hétalla bóliyore añára din íbar mazé ekmot. Añárar main duccon ANP party ar hé bosór 25 Ogostor mazé zibá 2017 bosór zibá accíl híbar mazé Rohingya ziínoré de asé, parliamentor mazé MP ziín accíl, iín. Ar military ainné de hone, Min Aung Hlaing e operation goijjé, Doktor Emong edde Daw Khin Soe Win, ANP party manúic iíne maigiyóre ainné de. Ar parliamentor duara hono aiccé de no, lekin íba special operation headquarter or, military headquarter ot zaiyóre, íbaré de asé dhakiyóre ana baiyé de. Añáráre, Rohingyare, sáf goríbolla buliyóre, enumeration-ore goríbolla buliyóre, clearance operation goríbolla buliyóre. Tará cis ibáre beci zoruri báfe dase añárattú yad gorí rakón, añára zeén gorí fari eén gorí. Ze hálotor mazé fari. Yíanor mazé beruddita gorér, zaré razakar héen hoó. Ki hoó? Zaré razakar héen hoó. Kissú kissú maincór hotát mazé. Nizor zubanor hotá ki aiccé aijjó mukammal nozaní. Óite fare yían aiccé dé. Kiyólla añárattú hotá iín bicí issá mil asé. Hotá iín bicí issá añárar itihásor mazé mil asé. Añárar dase historyr mazé mil asé, Ingrazir history hoóderi héçe mil asé. Tétalla ziín razakar hoó, híin dase, héçe bútore añárar 20 tarík kálot, 21 tarík kálot ósedde asé. Allaye taráre hedayot gorók bas, aijja ekkán endilla musibotor dinor mazé tarálla toó dua gorír. Ónora yó kucíc goró, nomati notáikko, nolikí notáikko, post nogorí notáikko, share nogorí notáikko. Aijja zodi ekkán ducmoni uddá zodi genocide or ekkán zodi sual tuille dé óile, híanoré share goró, Rohingyar babote. 25 Ogostor babote. Ducmon ar híto zodi ekkán añálla bul post taré eçe share goijjé dé óile, hían tuñí tuáñr eçe goró. Aijja din ibát añárálla héndilla zorurot. Iín duniyaire hílai féla foribó dé. Aijja añáráttu zedún manúic asé, 1 lak Facebook asé Rohingyar, 2 lak Facebook asé, iín bekkúnor mazé añára aijja genocide or din banaiyum. Fari dé héddur YouTube or mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.